Inkampani enkinkish'umbane kweli iEskom ivumile kuba amalahle asetyenziswa kumaziko ayo angcolisa umoya kwaye izama ukuza nezinye indlela zokuvelisa umbane ezingadala olungcoliseko. Ithi ichithe imali ebalelwa kwi-100 billion rand ekuphuhlisweni kweziseko zayo kwisithuba seminyaka eli-10. Ithi elinyathelo liza kuba likhubalo ekudalweni kwemisebenzi ingakumbi ngeli xesha kuqhuba ngalo intswelangqesho. Nangona kunjalo iEskom ithi lahlekelwe imali engaphaya kwe-200 billion rand ngenxa yokubiwa nokonakaliswa kwamaziko ayo kulo nyaka. We are concerned that there are continued illegal activities that affect our grid. At present, we are losing about 2.5 billion rand a year due to electricity theft, illegal connections and meter tampering. Now, given the constrained state of the Eskom financial statements, you will understand that this is not a loss that we can accommodate. And we have therefore decided to implement load reduction during peak hours where illegal connections cause our local distribution grids to be overloaded, creating a risk of fires and even explosions at our distribution transformers. And in order to protect our assets, this is a step that we have had to take. iEskom ithi Abemi boMzants'Afrika mabazilungiselele ukuphila nengxaki yocimicimo wombane de kufika ubusika bonyaka ozayo. We're doing a lot of maintenance, so I believe we will see the first step change in April, end of April next year. But the risk, and then it will, I believe, improve up until the end of the winter period in 2021. However, up until then, the risk of load shedding remains. iEskom ithi ingxaki yocimicimo wombane isekhona kwaye ibongoza uluntu kuba lusebenzisa umbane ngononophelo ukunciphisa amathuba locimicimo wombane.